Өссө биирдэ күндү көрөөччүлэрбит үтүө сарсыарданнан. Бүгүн аан дойду оһуохайдыыр ЮНЕСКО шедеврдара аан дойдутааҕы үһүс фестиваля буолар. Оттон бу туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсии кэллэ Саха Республикатын культураҕа уонна духовнай сайдыы министрин солбуйааччыта Николай Макаров. Николай үтүө сарданнан. Үтүө сарданнан. Дьэ бүгүҥҥү программа туһунан биһиги көрөөччүлэрбитигэр сырдатарыҥ буоллар. Дьэ туох-туох буолары ханнык тэрээһиннэр буолаллар? Бүгүн ЮНЕСКО шедеврдарын аан дойдутааҕы үһүс фестивалын арыллыыта буолар. Манна бэлэмнэнии барбыта ыраатта, онон кэмниэ кэнэҕэс бүгүн киэһэ 5 чааска Хаҥалас улууһун Орто дойду диэн сиригэр аҕыс ЮНЕСКО шедеврдарын көрсүһүүтэ арыйаммыт биһи күндү көрөөччүбүтүгэр билиһиннэриэхпит. Онно ыалдьыттыылларыгар барыларын ыҥыртыыбыт. Бу фестиваль үсүһүс үһүс төгүлүн ыытыллар. Бастакытын 2 тыһыынча аҕыстаахха, онтон 2 тыһыынча 12-лээххэ уонна быйыл уонна Азия оҕолоро оонньуу биир программатыгар киирэр. Киирсэр. Аны туран бүгүн аан дойду оһуохайын күнүн биһиги оһуохайдыыбыт диэн буола. Дьэ манна араас норуоттар кэлбиттэр диэн буола. Дьэ бу туһунан кэпсиириҥ эбитэ буола. Кимнээх кэллилэрий, хайдах быһыылаахтык ааһарый? Манна бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ аҕыс дойдуттан кыттыыны ылыахтара. Онно биллэрин курдук оһуохай сомоҕол норуоттар сомоҕолуур күүһүн туһанаммыт биһи бу фестивальбыт арыллыытыгар сценарийы киллэрдибит оһуохайы аан дойду фестиваль шедеврдарын кыттыылаахтарын оһуохайдаан көрдөрүөхтэрэ бу биһи сомоҕолоох буоларбытын бэлиэтиир манна биһиги киэҥ тэрээһиҥҥэ республика халалтата кыттыылаах транспортировка хааччыйыылаах буолуоҕа. Билигин биһи көрөөччүлэрбит көрөн бараннар дьэ бүгүн бу оһуохайга барыахтарын баҕарыахтара дии. Ону кинилэр хантан бараллары манна холобур транспорт баар диэтигит Ханна хас чаастан баралларый? Онно киирэргэ босхо дуу, хайдах да онно туох ирдэнэрий? Манна аҕыйах автобус. Үгүс көрөөччү бэйэтин кыаҕынан барыаҕа, орто дойду биэһинчи километрдаах сиргэ баар. Бары билэллэр, онон тиийэргэ, онно кыттарга улахан мэһэй үөскүө уоҕа. Манна Саха театртан үс чааска икки автобус барар. 105 такой хаччылаах. Ону таһынан ким көрүөн баҕалаах бэйэтин транспорын тиийэн онно көстүү фестиваль арыллыыта бэйэтэ босхо буолуоҕа. Онно тиийэн кыттыыны ылыахтарын сөп. Отон сүрүн ирдэбилгэ сахалыы таҥас киирэр диэн истиэппит. Сахалыы таҥат обязательный. Аны туран буоллаҕына, бу оһуохай буолар буоллаҕына, биһиги сахабыт сириттэн биллэр оһуохайдьыттар баар буолаллар дуо? Кимнээх толороллор? Бу оһуохай туспа программа курдук буолбат. Манна билиҥҥи биһи ыһыахтарбыт, улахан тэрээһиннэрбит традиционно бу кэлиҥҥи сылларга бүтүүлэригэр оһуохай баар буолар буолла. Ол аата сценарийга киирэн биэрии. Маннык туһаннаммыт биһи фестиваль арыллыытын эмиэ оннук түмүктүүргэ былааннанныбыт. Аны туран тоҕо бу чуолаан орто дойдуга буолланый? Тоҕо орто дойдуну таллыгыт? Орто дойду саха омугар чахчы ааттыын срединный мир диэн ааттыын улахан символическай күүстээх сир буолар. Ону учуоттаан тураммыт бу символизмын уонна ЮНЕСКО шедеврдара бука аныгыскы көрсүһүүлэрэ көрсүһүүлэр ыраах буолара буолуо. Ону учуоттаама бу орто дойдуну таллыбыт. Уонна орто дойдуга ким көрүөн баҕалаах буор босхо кэлэн көрүөн сөптөн аһаҕас халлааҥҥа буолар. Олус үчүгэй биһиэхэ манна көрөөччүлэрбит ыйытыыларын биэрэллэр. Ол курдук бүгүн хас чаастан аһылларый диэбиттэр барыахтарын баҕараллар эбит. 5 чаастан. Эбэн эттэхпинэ бүгүн үрдэ үчүгэй күн күүтүллэр. Оннук Былыта эбит суох, бүгүн. ардаҕа суох, онон 5 чаастан барыгытын орто дойдуга күүтэбит. Оннук онон дьэ киэлэннэр дьэ сахалыы таҥастаах, сүргэ көтөҕүллүүлээх тиийэҥҥит. Оттон уонна бу орто дойдуга оһуохайтан ураты өссө туох буоларый? Манна сценарийга маннык-маннык баар буолар диэн мин барытын эһиэхэ арыйбаппын. Онон тиийбит киһи барыта көрөн дуоһуйа сынньаныаҕа уонна сүргэтэ көтөҕүллүөлээх төннүөҕэ диэн биһи былаанныыбыт уонна эрэнэбит. Аны туран буоллаҕына ханнык-ханнык дойдулар баалларый? Манна билиҥҥи бүгүн кыттыыны ылыахтара аҕыс дойдулар. Ол биһиги олоҥхобут сирин кыттааччыларыттан таһынан түссе Кытайтан, Индияттан, Арменияттан, Азербайджантан, Кыргызстантан кыттыыны ылыахтара. То кинилэр биһиги оһуохайбытын көрөн сэҥээрэллэр аҕай буолуо. То кинилэр бэйэлэрэ тугу көрдөрөллөрүй? Манна барыта холбоон биһи 14 шедеври көрдөрүөхпүт. Аҕыс дойдуттан. Манна билигин ити көрө фестиваллары программаны көрө сылдьар буоллаххытына. Бастыҥ тэрээһиннэри көрдөрүөхтэрэ. Эбэн эттэхпинэ, холобура, Россия дойдутуттан икки эрэ көрүҥ шедевргэ киирбитэ. Ол курдук олоҥхону таһынан Забайкалье старовердарын устно народно творчестволара киирэ сылдьар. Ону таһынан биһи Арменияттан, Азербайджантан эти барыта маннык программанан баран иһэр. Онус чыһылаҕала. Уонна онус чыһылаҕа маны үөрүүлээхтик биһи бары сабыахпыт. Сөп. Дьэ, онон бука баргытын бүгүн өссө төгүл күүтэбит уонна бүгүҥҥү тэрээһин олох үчүгэйдик аастын диэн биһиги баҕа санаабытын тириэрдэбит. Кэлэн сарсыарда ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт.